Caan cu a tawi la tinak si hi mu. Worship si le cu cun solo cu cun thawng chim ang kal colh la. Tawi fiang ten caan hmang khawh kan van i zuam hna lai. Hmasa bik ah caan ṭha kan pe ṭhan tu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. I tuzan caan zong minung hi tizat biakinn thiang an rak ra kho. Caan tampi ah cun Pathian thangṭhat hi thilrit ngaimi khi lo tawn kan cio kan thilrit rua hlah maw ti awk khi Pathian thangṭhat khi an he in kan i hne tawn i kha taktak ah cun rethei le thilrit mi hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai ti si i Bawipa kan thangṭhatnak tu kan thilrit kan i ṭhumnak tu a si dingmi kha a si natein caan tampi ah cun keimah zong hi ka si tawn hlah maw ti ka ruah tawn i thangṭhat hi van in hek caan hau caan te zong khi a um i mah bantuk nunning kan van si lo caan a biatak deuh te kanmah pumpak te zong in Bawipa he pehtlaihnak Bible carelnak thlacamnak kha caan van la deuh hna usih law Bawipa thangṭhat le amah Bawipa he hawikomh hi thilrit ah si loin kan i lawmhnak kan hnangamnak kan thilrit kan i ṭhumnak tu ah khan ser cio hna usih, hmang cio hna usih timi te kha biahmai ṭhi ah khan van chim le van rel ta ka duhmi ka si. Tuzaan kan chim dingmi Baibal ca cu Thiang Thlarau hmelchunhnak timi thawngṭha kan i ruah lio si i a voikhatnak ah kan chimmi zeidah a si ti si ahcun a voikhatnak ah kan chimmi Thiang Thlarau hmelchunhnak kan hmuhmi cu thli in Thiang Thlarau hmelchunh a sinak kha kan zoh i thli in cun nunnak Thiang Thlarau cu kan nunnak a sinak kan nunnak ah zeitluk dah a biapitnak kha kan chim. Ti in kan zoh ṭhan i ti cu kan nunnak ah zeitluk in dah a kan thiantertu le kan nun di a kan remhtertu a sinak kha Thiang Thlarau kan ngei lo a si ahcun kan nun a thianhlim kho lai lo i kan nunnak ah diriamnak a um kho lai lo. Zeitluk in phaisa tam kan va ngei zongah, zeitluk kan rum zongah Thiang Thlarau kan ngei lo cun diriamtertu kha kan ngei lai lo. Thiang Thlarau lawnglawng hi vawlei cungah nun di a kan riamter khotu a si timi kha kan chim. Kan hnunglei deuh ah khan Thiang Thlarau mei in hmelchunh a sinak kha kan chim ṭhan i mei cu ceunak a kan petu, mei um hlah selaw tuzan zong kan thangṭhat kho la lo, lumnak a kan petu a si. A lumnak hmun cu kan duhnak hmun a si. Cu bantukin kannih zong kan ceu khawh nakhnga, kan pawngkam ca mei ceu bantuk kan si khawh nakhnga, kan pawngkam ca a lummi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau mei ceu kan herhnak kha kan chim i tuzaan kan chim dingmi cu Thiang Thlarau minmei khuadawm in te khuadawm in hmelchunh a sinak kha tuzaan ah kan i ruah ṭhan lai i khuadawm nih a langhtermi cu Thiang Thlarau Pathian nih a kan umpinak hmelchunhnak kha a si. Baibal ca kan kau dingmi cu Exodus a ngan 14 a hme 19 in 20nak tiang kha a si lai. Exodus a ngan 14 a hme 19 in 20nak kan zaten Pathian ṭihzah bu chikkhat te van dir ta hna usih law a Baibal aa kengmi van kau hna usih law aa keng lomi kan um si ahcun ka hin kan hmuh khawh si ahcun hmunkhat ah kan rel hna lai. Exodus a ngan 14 a hme 19 in 20nak. One, two, three. Israel mi a kalmi vancungmi kha aa ṭhial i an hnu in a zulh hna. An hmai i a ummi minmei tom kha aa ṭhial i an hnu ah a um. Izipt mi ralkap bu le Israel mi ralkap bu hna karlak ah khan minmei tom cu a um. Minmei nih cun khua a muihter i khuamuih zong a tuanter. Cucaah zan khuadei Izipt ralkap bu le Israel ralkap bu cu pakhat le pakhat an i nai kho lo. Cathiang an relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zaten ṭhu hna lai. A pakhatnak ah Thiang Thlarau hi ka zawn ah chim ka duhmi cu minmei an hnu ah a dirnak kong kha van chim ka duhmi ka si. Israel mi hna mipi hna an hnu ah khan minmei kha a dir, minmei kha a umnak kha Israel mi bu Israel mi Israel bu hmai ah a kalmi vancungmi kha aa ṭhial i an hnu i an hnu in a zulh hna. An hmai i a ummi minmei tom kha aa ṭhial i an hmai ah a sorry an hmai i a ummi minmei tom kha aa ṭhial i an hnu ah a um tiah a ti. Cucaah cun a pakhatnak ah minmei an hnu ah a umnak kha van chim ta ka duhmi si. I Israel mi hna cu Egypt ram in an luat tikah Pharaoh le ralkap mi hna nih Egypt mi hna nih khan an dawi ṭhannak hna kan hmuh khawh i Thiang Thlarau nih lam a hruai hna i minmei in khan chun ah a hruai hna i rili sen kha an phan. An hnulei in Israel mi ralkap an si. Cu tikah rili sen ah kalnak a um hlei ti lo an hnu le in le Israel mi hna an si fawn tikah zeidah a van si ti si ahcun an hmai in lam a hruaitu hna min meitom kha an hmai ah si ti loin an hnu lei tu khan aa khang i Israel mi le Egypt mi hna lakar ah kha minmei kha a um. I kan Lai Bible ca ah khan cun Israel mi hna kha Israel mi hna caah khan kha minmei tom kha an himnak an luatnak a si. I kannih zong zumtu kan nunnak ah hin khamhnak kan van hmu piangthar kan van si hnu ah hin Israel mi hna zong Egypt ram an van chuak an van luat cu mu. Kannih zong Bawipa khamhnak kan van co kan van piangthar hin kan nun hlun nih kan nun hlun i sualnak kan rak tuahmi palhnak kan rak tuahmi sal kan rak sinak kan nun can dawh lonak khan a kan dawi peng lai. Nangmah cu maw a ti in piangtharnak va ti ve tiin phuhrunnak kha kan nun hlun nih khan Egypt mi hna nih Israel mi hna an van dawi hna bantuk in khan kan nun hlun nih khan khamhnak luatnak kan hmu nu zong a kan dawi peng lai i kha tik ah khan kan nun hlun in Satan nih a kan doh ṭhan lengmang lai. Satan in fawizaang tuk in luatter hi a kan duh hrimhrim lo. Israel mi hna zong kha Egypt mi hna nih an dawi ṭhan hna i cu tikah zeidah a si ti si ahcun lam a hruaitu hna khuadawm minmei kha an hnu ah a um i an hnu in a dirkamh hna. Cu tikah Israel mi Egypt mi hna Israel mi kha an fuh kho hna lo i cuka Israel mi hna cu an himnak kan hmuh khawh si. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong kan nun hlun ah zeitluk in kan nun hlun kha rak i dawh lo hmanh sehlaw kan nun hlun kha zeitluk in rak chia hmanh sehlaw sualnak palhnak hlunnak tampi rak ngei hmanh u sih law Bawipa khamhnak kan co hnu ah kha kan nun hlun kan sualnak kan palhnak vialte kha Bawipa nih kanmah dawntu si lo ding khan a kan khamh piak cang. Cucaah cun na sualnak, ka sualnak, ka palhnak, na palhnak ruangah khan phuhrun in um ti loin kan sualnak, kan palhnak, kan nunhlun vialte cu Bawipa hnu kan zulh, Bawipa kan cohlang khan Thiang Thlarau nih kan hnu in a kan khampiak cang i kan nunhlun vialte nih khan tawng kho ti loin Salm chungah cun ka sualnak le ka palhnak vialte cu zing ah nitlak le nichuah nihlat bantukin ka sualnak vialte cu a ka ṭhial piak tiah a ti. Cucaah cun zumtu kan si hnu ah Thiang Thlarau nih cun kan sualnak kan palhnak vialte kan ral kan nunhlun vialte kha a kan khampiaknak zawn kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. Cucaah cun na sualnak na palhnak ruangah khan phuhrun um ti hrimhrim hlah. Bawipa nih na sualnak ruang in khan dan an tat ti lai lo timi te kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah minmei an hmai ah a lanhnak kha van chim ṭhan ka duhmi si. Israel bu Israel bu hmai ah a kalmi vancungmi kha an i ṭhial i an hnu in a zulh hna. An hmai i a ummi minmei tom a ti. Phundang sim si ahcun Israel mi hna Egypt ram an chuah tikah khan anmah ruahnak in hika hi Kanaan ram kalnak lam a si tiin khan anmah theihmi lam, anmah nih an rak hngalh ciami, anmah nih an zumhnak lam in khan an kal lo. Minmei tom in Bawipa nih a hruainak lam ah khan an kal. Cu minmei tom hruainak an kal tikah a donghnak ahcun zeidah a si cun rili sen kha an va phan i rili sen pi cu an hmai ah a cang ko. An hnu in le Israel mi Egypt mi hna ralkap an si fawn. Zeidah ka chim duh ti si ahcun Thiang Thlarau nih Bawipa lam hruai ning kan kal caan zong ah hin caan tampi ahcun kan hmai ah rili sen um kho men ko lai. Kan lam kha a tluang peng lai, a ong peng lai, a nuam peng lai ti awk ṭha lo. Israel mi hna zong Thiang Thlarau lam hruai ning tein an kal ko nain an hmai ah rili sen an tong i an hnu ah Israel Egypt ralkap si fawn tikah lungrethei taktak beidong tak an um. Cucaah cu kan nih cio zong nan nih cio zong zumhnak in kar kan hlannak hin kan lam a tluan peng lai i kan lam hi a a ṭha peng lai ti awk si lo. Caan tampi ahcun harnak zong kan tong ko lai. Caan tampi ahcun ngaihchiatnak zong, caan tampi cun kan lam kha a pih caan, kan lam kha hling le so a si caan zong kha a um ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau lam hruainak kha zul ko hna usih. An hmai ah cun rili sen si ko, kalnak an nei ti lo. Asinatein khaka hmun ah khan an thihnak si maw? Si lo. Khaka hmun kha zeidah si? Anmah an thihnak si loin an ral tu an thihnak si. Anmah tu cu khaka ral doh in cun doh hna selaw Egypt mi kha taksa ṭhawnnak in doh hna selaw fei le nam in an tei hna lo ding kha aa fiang tuk. Bawipa nih a theih tuk caah Bawipa nih rili sen lei na hruai hna i kanmah kan thi dih cang lai tiah an i ruahnak hmun ah khan an ral vialte an thihnak hmun kha si. Cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau lamhruainak kan zulhnak ah hin zumhnak kar kan hlanak caan tampi ah cun Kan lung a dong caan, kan tha a bat caan, kan harsat caan, kan lam a pih caan zong a um kho men ko. Hi lio caan ah hin kha lio kha bantuk caan ah khan Bawipa nih nangmah hrawhnak ding caah kha hmun kha a kan aan phantermi si lo. Kha hmun kha nangmah hrawhnak ding ah aan kaltermi si lo. Na ral na tei khawhnak ding caah le na ral an thihnak hnga ding caah tu ah khan Bawipa nih a kan hruainak a si. Cucaah cun Thiang Thlarau lamhruainak cu kan hmai ah kan kalmi a si. Israel mi hna nih anmah fimnak thiamnak bochan in lam Kanaan ram kan rak kal bel ko tiin lam dang kha anmah theihnak lam kha an zulh lo. Thiang Thlarau lamhruainak kha an zulh. Cucaah cun nangmah le keimah zong Thiang Thlarau lamhruainak kha kan zul ve ko hna usih ti te kha van chim ka duhmi kha si. Chun ah minmei in a hruai hna i zan ah sorry chun ah minmei in zan ah meitom in a hruai hna i cuticun Israel mi hna nih Bawipa nih a hruainak ning paoh in an kalnak kha kan hmuh i cu Bawipa hruai ning an kal tikah an herhmi vialte kha Bawipa nih a pek hna kha fiang te kan hmuh khawhmi kha si. I kha Israel mi hna le Egypt mi hna lakkar ah a kalmi khuadawm kha zeidah si ti si ahcun Mirang kan van zoh si ahcun a van fiang deuh ngaingai. Kha khuadawm kha Egypt caah cun muihnak a si i Israel mi caah cun ceunak a si. Kan Lai Bible version an lehmi kha tlawmpal te van fiang deuh lo i Mirang Mirang NIV in an lehmi kan van zoh hmanh lai. Throughout the night the cloud brought darkness to the one side and light to the other side, so neither one near the other all night long te. Hika zawn ah van char ka duhmi cu darkness to the other side a timi kha Egypt mi ca khan si. Egypt mi na Egypt mi ca cun kha chun minmei khuadawm kha muihnak a phantertu muihnak a si i sihmanhsehlaw Khatlei ca Israel mi caah cun ceunak a sitertu kha si. Kha chuncha khuadawm minmei kha an lakkar ah um tik i Israel mi caah cun ceunak a si, Egypt mi caah cun muihnak a si i kha khuadawm nih a kham hna lio ah khan Israel mi hna cu rili sen khan ceunak an caah cun an umnak ah cun ceunak a si i Bawipa nih Moses hmang rili sen cu ten i kha khuadawm nih a khampiak hna lio ah khan rili sen kha an tennak kha kan hmuh khawh si. Cucaah cun Thiang Thlarau cu a mi a fa kan hna caah ceunak a kan phurtu a si. Sihmanhsehlaw amah a zum lomi hna, amah zei a rel lomi hna cun muihnak, ngaihchiatnak, thihnak, rawhnak a chuahtertu, a phurtu, dan a tattu hna zong kha a sinak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun Thiang Thlarau lamhruainak khuadawm kha zul zungzal ko hna u sih. American nih cun American Dream, follow your dream ti te tiah an ti. Hika ah don't follow your dream, follow Jesus, follow the cloud. Atu zuet ah a lar ngaimi cu follow your dream, American dream timi American kan chunmang chunmang pi kha zulh u. American dream cu zeidah a si ti si ahcun motor rian kha income kha za tawh na ngeih lai, inn ṭha a ngeih lai, a duh ning tein phaisa kha a duh zat in hman awk caan a ngei, hman awk ding kha a ngei lai ti kha American dream, American nih aa tinhmi mipi vialte nih si kho dingmi kha si. Asinatein Bawipa nih a kan fialmi Cathiang nih a kan chimh a kan cawnpiakmi cu follow Jesus kha si. Jesuh zulh kha si. Thiang Thlarau khuadawm zulh kha si. Thiang Thlarau khuadawm zulh kha si. Jesuh Khrih nih khan a zultu auh hna tikah khin ka van zoh tikah minung 12 chung auh tik hna khin ra lo rak ka zum tiah a ti lem hna lo. Follow me, ka zul, ka zul tiah ti hna. Caan tampi ahcun mi tampi cu Jesuh kan zumh na tein fawh kan zul lo cu. Bawipa kan zumh kan ti ko na tein kan zul lo. Jesuh Khrih nih khan ka zumh ti kha kan fial lem lo. A zultu hna auh hna tikah khan Peter ka zum tiah a ti lem hna lo. Auh hna khan follow me, rak ka zul, rak ka zul tiah a ti. Cucaah cun Khrihfa kan si men ko lai na tein zultu rak si lo khawh fawi te. Khrihfa Khrihfa i ti ve ko nain zultu rak si lo a fawi te. Cucaah cun nangmah le keimah zong ahodah zeidah kan zulh? Jesuh Khrih Thiang Thlarau tu kha zul ko hna u si timi te kha van chim ka duh si. Cu khuadawm an cu chuncha minmei an zulh tikah khan an herhmi vialte kha Bawipa nih a pek hna. Ti an herh caan ah ti a pek hna i a khami zong kha a thlum a thlumter ṭhan i mana kha a pek hna. Thluachuahnak kha an herh ning in khan a pek hna i an ngeih lomi kha a pek hna i an ngeihmi kha a ṭetter bel lo. Bawipa Thiang Thlarau lamhruainak an zulh tikah An ngeih lomi kha an herh chom in Bawipa nih a pek hna i an ngeih ciami keden angki hnipuan kha a ṭetter bel lo. Bawipa Thiang Thlarau an zulh caah. Cucaah cun nangmah le keimah zong Bawipa lamhruainak kan zulh tiah cun Bawipa nih kan herh ning in khan a kan pek zungzal ko timi te kha van chim ka duh. Cucaah cun keep follow the cloud chuncha minmei tom kha zul peng ko hna usih. Zeitindah cu minmei tom cu kan zulh ning si lai? Thlacam lengmang ko hna thlacam ṭhan lengmang ko hna usih. Bible ca rel ṭhan lengmang ko hna usih. Rawl ulh ṭhan lengmang ko hna usih. Zumhnak in kar hlang lengmang ko hna usih. Pakhat le pakhat i ngaihthiamnak in dawtnak kha ngei zungzal ko hna usih. Kha thlacamnak, Bible carelnak kha tiin Thiang Thlarau lamhruainak kan zulh peng si ahcun Bawipa nih kan nunnak ah kan herhmi kha a kan pek zungzal ko lai timi te kha van chim ka duhmi si. A pathumnak ah kan zoh dingmi cu minmei minmei an chungah timi te kha kan van zoh ṭhan lai i minmei minmei kan chungah khuadawm kan chungah ti kha si lai. Chanrelnak kuat hnih a ngan panga mi 13 in 14nak Muko tum hna le hlasatu hna an rian cu Bawipa lawmhnak hla le thangṭhat hla kha awkhat tein thanter kha a si caah muko hna le sumsel hna le awdawh tumnak thilri dang hna he cun zeitindah amah cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun tiin Bawipa thangṭhat in hla cu an hun sak tikah inn kha Bawipa inn kha minmei in a khah. Cucaah tlangbawi hna cu rianṭuan awkah khan an dir awk a si nain minmei ruangah cun an dir kho lo, zeicahtiah Pathian inn cu Bawipa sunparnak kha a khat, tiah a ti. Hi zawn tiah worship kong si lo, thangṭhatnak kong si lo nain tlawmpal te von chim ta ka duhmi cu music kha ti muko hlasatu hna nih music kha hei ti ko sih, hla kha hmunkhat tein awkhat tein an thanter tikah zeidah a si cun kha Bawipa sunparnak kha a langhmi kha si. Cucaah cun worship kong zong tlawmpal te van chim ko usih law, worship kan sak tikah worship hi a biapi taktakmi kha si, thangṭhatnak hi a biapi taktakmi si. Cucaah cun a tumtu siseh, a satu siseh, hika cungah a rak kaimi vialte hi kan biapi tuk. Worship kan sak tikah hmunkhat tein kan nunnak zong i timhtuah a hau i kan hla zong kha, kan music zong kha i timhtuah a hau. Kha tikah khan thinlung dihlak, ruahnak dihlak Bawipa kan thangṭhat ah Bawipa sunparnak a langhnak kha kan hmuh khawhmi kha hi zawn ah khan a si. I cu tiah ahcun zeidah a si ti cun cutiin thangṭhatnak hla hika Solomon nih rai a thawi ta, rai a thawi i thangṭhatnak hla an tuah i cu tikah zeidah a si cun Bawipa Bawipa inn kha minmei in a khah te. Bawipa inn kha minmei in a khat tiah a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong kan nun Bawipa inn kha minmei in a khah khawhnak hnga ding caah cun kanmah nih raithawinak kan tuah ve a hau. Solomon nih raithawinak a tuah. Minmei kha kha minmei kan khah, kanmah nih minmei kha kan ser khomi, kan chiah khomi kha si lo. Mei ceu kha kanmah nih Thiang Thlarau mei ceu ka khat lai, Thiang Thlarau minmei, Thiang Thlarau mei in ka khat lai ti kanmah in i zuamnak in tuah khawhmi kha si lo. Asinain kha mei ceu kha minmei cu pa in cunglei in pekmi a si, a ratmi a si. Asinain nangmah le keimah kan rian cu Solomon bantukin raithawinak pek kha a si, thangṭhatnak pek kha a si. Cucaah cun cu Thiang Thlarau mei alh ti ko sih, Thiang Thlarau khuadawm minmei, Thiang Thlarau umpinak kha kan khah khawh nakhnga ding caah cun Solomon bantukin raithawinak kha kan tuah a hau. Raithawinak kan caan kha raithawinak bantuk kan pek a hau. Kan caan raithawinak bantuk kan pek a hau. Kan thiamnak kha kan raithawi a hau. Kan thil ti khawhnak kha kan raithawinak ah kan chanh a hau. Kan fimnak kha raithawinak ah kan chanh a hau. Kanmah le kan pahrang cio kha raithawinak ah kan pek tikah hi Khrihfabu ah Thiang Thlarau lamhruainak, Thiang Thlarau umpinak kha a lang chin lai. Cucaah cun kan Solomon bantukin raithawinak kha kan pek tikah Pathian nih a biakinn chungah minmei a rak thlahnak i a umpinak a langhnak a si i Biakam Thar ah hika zawn ah Bawipa inn kha minmei in a khat tiah a ti. Biakam Thar, Biakam Hlun ah Bawipa inn a ti, temple. Biakam Thar ah hi temple zeidah si ti si ahcun kanmah kha kan si, zumtu nangmah le keimah kan si. Biakam Thar Kuaring chungah kan zoh lai i Kuaring chungah kan hmuhmi cu Kuaring kuat khat a ngan paruk a hme hlei kuanak nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Question mark a si. A phi cu phundang cun kan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si. Period. Cucaah cun Biakam Thar, Biakam Hlun ah cun hi temple pi kha Pathian biakinn a si natein Biakam Thar ah cun hi kanmah pum nangmah le keimah kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. Cu thiang kan pum chungah Thiang Thlarau in a khah khawh nakhnga Thiang Thlarau kan chungah a um khawh nakhnga ding caah cun raithawinak kha kan tuah a hau. Solomon bantukin kan fimnak, kan thiamnak, kan thil ti khawhnak kha raithawinak Bawipa sinah kan i pekchanh a haunak zawn kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi kha si. Cu tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak cu aa phuan tikah tlangbawi hna cu temple ah khan biaknak khan rian ṭuan ding an si ko nain an ṭuan kho lo tiah a ti. Phundang chim ahcun a hmanthlak zeidah a si ti si ahcun Bawipa rian hi amah Thiang Thlarau aa phuan lo a si ahcun amah Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan ṭuan lo a si ahcun kan ṭuan kho lai lo. Nangmah le keimah zong Bawipa rian kan ṭuan duh tuk men ko lai minung sinak in taksa sinak in asinain Bawipa Thiang Thlarau umpinak tal lo in cun a rian kan ṭuan kho. Tlangbawi hna cu cu Pathian umpinak khuadawm minmei cu biakinn chung a khat tikah rian ṭuan ding kha an si ko nain khuadawm a khah tuk caah khan rian an ṭuan kho lo tiah a ti. A langhtermi cu amah Pathian rian hi amah Pathian Thiang Thlarau in kan ṭuan lo a si ahcun minung taksa thil ti khawhnak in kan ṭuan ṭuan khawhmi a si lo. Kan i ṭuan men ko lai e zeimawzat cu a si natein Bawipa nih a cohlanmi rianṭuannak Bawipa nih a cohlanmi raithawinak an si lo ti te kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi ka si. Cucaah cun Biakam Hlun ah cun biakinn a timi kha Biakam Thar nih cun kanmah pum kha si caah cun kan nunnak chungah hin kan chungah hin Thiang Thlarau a khah dingmi kha a biapi tukmi kha si. Cu Thiang Thlarau a khah khawh nakhnga ding caah cun Solomon bantukin kan kan caan kha rai kan thawi a hau. Nikhat ah 24 hour kan neimi kha nazi pakhat chung te tal maw Bawipa caah Bible carelnak thlacamnak kha rai kan thawi ve lo si ahcun zeitindah a thlarau in cun kan khah khawh lai mu? Bawipa hi hawikomhnak caan tlawmpal te mit pahra hlei nga te hmanh kan pek khawh ve lo si ahcun zeitindah kan biakinn a biakinn kan pumpi cu Thiang Thlarau in cun kan khah khawh lai? Caan kan pek lo, raithawinak kan tuah lo a si ahcun a thlarau in kan khah khawh lo. Solomon a temple biakinn Thiang Thlarau minmei in a khahnak a ruang cu raithawinak a tuah caah khan si. Nangmah le keimah zong amah Thiang Thlarau kan chungah a khah khawhnak hnga ding ahcun nifatin tein kan caan maw, kan thiamnak maw, kan thil ti khawhnak kha raithawinak ah kan chan a haunak kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi kha si. A palinak ah atu kha minmei minmei kan chungah ti si atu cu minmei chungah ti kha si lai. Minmei chungah kan um a herh. A pakhatnak cu minmei kan hnu ah a pahnihnak ka van chimmi point cu minmei kha kan hmai ah lam a kan hruaitu, lam a kan hmuhsaktu a kan si hau i a pathumnak cu minmei kha kan chungah a um hau i A palinak point cu min kanmah kha kha minmei chungah khan kan um a haunak kha van chim ka duhmi kha si. Exodus a ngan 24 a hme hlei nga in hleiriatnak chungah Moses Sinai tlang i Bawipa nawlbia a laknak kong kha si. Moses cu tlang cungah cun a hung kai i minmei nih khan tlang cu a rak zelh. Sinai tlang cungah khan Bawipa sunparnak cu a rung ṭum i minmei nih khan niruk chung a khuh. Ni sarihnak ni ah minmei chung cun Bawipa nih Moses kha a auh. Israel mi nih cun Bawipa sunparnak cu tlang cung i a kangmi mei in an hmuh. Moses cu minmei chungah khan a lut i tlang cungah cun a kai. Cuka ah cun ni 40 le zan 40 a um, tiah a ti. Moses tlang cungah khuadawm chungah a va lutnak minmei chungah a va lutnak kha si. Hika ah minmei nih khan niruk chung a khuh tiah ti niruk chung a khuh i ni sarihnak ni ah minmei chung cun Bawipa nih Moses kha a auh tiah ti. Hi zawn te ah a pakhatnak ah minmei chung kan luhnak ding ah a biapi tuk cu Bawipa hngah thiam kha si. Hika minmei chungah khan Bawi Moses cu a um i ni sarih chung a um. Phundang cun thlacamnak hei ti ko usih. Natin ni oh sorry niruk chung niruk chungah khan Bawipa aw a thei maw? Pakhat hmanh a thei lo. Bawipa nih kaa khat hmanh a chawn lo. Sihmanhsehlaw ni sarihnak ni tu ah khan Bawipa nih auhnak aw kha a van theihnak a si. Cucaah cun nangmah le keimah zong caan tampi ah cun Bible ca kan rel lai, thla kan cam lai i zeihmanh kha Pathian biathli le Pathian chawnhnak aw thazaang kan i lak khawh lo caan kha um lai. Moses zong niruk chung kha tlang ahcun a um ko nain Pathian present Pathian he caan minmei chung ahcun a um ko nain Bawipa aw kaa khat hmanh a thei lo. Niruk chung sinatein a lungdong maw, a Bawipa aw ka thei lo tiin a kir maw? Kir hlah. Niruk chung kha Bawipa umpinak khuadawm chung ahcun a um i a ni sarihnak ni ah khan Bawipa aw theih. Cucaah cun nangmah le keimah zong caan pek kan van pek, thla kan van cam, mitthei nga kan van cam, Bawipa he hawikomhnak kan ngei i caan tampi ahcun kha khan Bawipa aw kan theih lo caan zong um men ko lai. Asinain Bawipa nih a kan chawnh lo tikah khan kanmah kha i bang i kal tak men ding kha a rak si lo. Thla kan cam tikah, khuadawm chung kan um tikah Bawipa aw kan theih lo zongah zeidah a si cun, Bawipa aw kan theih lo ahcun kanmah kha kan holh caan a si. Bawipa aw kan theih lo ahcun kanmah kha Bawipa sinah bia kan chim caan a si. Cucaah cun Moses sinah kha kha bantuk Bawipa aw kan theih lo, Bawipa umpinak, Bawipa sinin thazaang kan i lak khawh lo lio caan ah zeidah si ti si ahcun Bawipa sinah lawmhnak kan chim dingmi kha si. Bawipa thluachuah kha pakhat hnu pakhat rel in kan nunnak ah a ṭhatnak, a kan dawtnak, a kan zaangfahnak, a velngeihnak kha pakhat hnu pakhat ruat i a sinah lawmhnak, a ṭhatnak kong kha kan chim, kan thangṭhat caan kha a si. Bawi cuticun Bawipa kha lungsau tein kan hngak dingmi kha a biapi tukmi kha si. Isaiah ngan 40 a hme 31nak ah timi cu, sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu a ti. Hika zawn ah Lai in bochan a timi hi Mirang caan cun uai a ti. Bawi sihmanhsehlaw Bawipa a hngakmi cu tiang ka van thleng la mu. Sihmanhsehlaw Bawipa a hngakmi cu thazaang thar an la, mupi bawng in an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo, tiah a ti. Cucaah cun kha bantuk caan ah Bawipa kha lungsau tein hngak ko hna usih. Bawipa khuakhannak, Bawipa rianṭuannak kha hngak ko hna usih. Caan tampi ahcun Bawipa kha kan hngah khawh tawn lo i a thluachuahnak kha kan sung tawn. Thla kan cam kan cam le Bawipa nih ka van leh cang lai tiah khan kan rak bang tak, kan rak kal tak cang. Bawi thla kan cam kan cam, Bawipa nih bia van ruah ve cang ning a van tiah khan kan nih cu khi lo diam kan rak tlau cang tikah khan Bawipa aw, Bawipa thluachuahnak kha kan hmu tawn lo. Zei dah tahchunhnak si cun Amazon in thil kan order i kan inn address ah kan order i tahchunhnak Eva te ti ko si, aa ṭhial deng mi a si. An inn ah khin Amazon thil ṭha ṭha order hna seh law an van puh hlan ah an inn address kha rak ṭhial tak dah le rak ṭhial tak hna seh law kha thluachuah vialte an order mi vialte kha an hmu kho lai lo. Cu ve bantuk mi tampi cu Bawipa sinah thla kan cam kan cam i Bawipa nih okay van chawn ve cang ning, van leh ve cang ning tiah khan kan rak kal tak diam i a thluachuahnak kha kan nganh tawn. Cucaah cun Bawipa kha lungsau tein hngak ko hna usih law kan caan kha pe ko hna usih timi te kha van chim ka duhmi ka si. Cu minmei chung Moses a um tikah zeidah a si ti cun Bawipa nih a chawnh i Bawipa nih Israel mi a hruainak hnga ding caah fimnak a herhmi fimnak a pek, thiamnak a herhmi thiamnak a pek i nawlbia, Pathian bia, nawlbia pahra vialte, phung le lam zulh ding, cawnpiak ding mi vialte kha Moses cu a chimhnak kha kan hmuh khawh mi si. Cucaah cun nangmah le keimah zong nifatin te kan nunnak ah kan innchungkhar hruainak zong Bawipa nih chimh a kan duh. Kan rianṭuannak ah nuncan ziaza zong Bawipa nih chimh a kan duh, cawnpiak kan duh. Kha vialte i kan thiam kan hngalh khawhnak, Bawipa lamhruainak, Bawipa fimchimhnak kan ngaih khawhnak hnga ding caah cun kha khuadawm chungah kan kan um hau. Moses zong ai mi Israel mi hna kha amah fimnak in cun a hruai kho hna ding kha si lo. Amah fimnak in kum 40 a rak si lio ah hruai aa timh i minung pakhat te hmanh a van bawmh tikah thideng na zamnak kan hmuh mi kan kan theih cu mu. Amah fimnak si te Bawipa nih ruahnak a cheuh, Bawipa nih bia ruah, Bawipa nih phung bia pek ning in, Bawipa nih a chimh ning in rian a ṭuan tik Israel mi cu a hruai khawhnak hna kha kan hmuh khawhmi kha si. Nangmah le keimah zong kan innchungkhar Bawipa duh ning kan hruai khawhnak hnga ding caah, kan Khrihfabu Bawipa duh ning kan kal khawhnak hnga ding caah, Bawipa duh ning rian kan ṭuan khawhnak, kan nun khawhnak hnga ding caah cun amah khuadawm chungah khan Moses bantuk in kan um a haunak kha hi zawn ah khan kan van chim ṭhan ka duhmi ka si. Cu tikah Bawi, Moses cu Bawipa sinah khuadawm chungah um tikah A rak kir ti zeidah a si? A hmai a ceu tiah ti Bible nih ka van rel ti lai lo. A hmai a ceu. Ceunak in a hmai kha a khat. Nangmah le keimah zei ruangah dah kan rianṭuannak zongah kan ceu kho lo, kan pawngkam ca zongah kan ceu kho lo, muihnak bantuk kan pawngkam ca ngaihchiatnak a phurtu, kan pawngkam ca retheihnak a phurtu lehlam, lawmhnak a phurtu si loin retheihnak a phurtu, thazaang petu si loin thazaang a dertertu, zei ruangah dah ceunak si lo muihnak a chuahtertu kan si ti a Bawipa he kan umṭi lo caah kha si. Bawipa he umṭi amah Thiang Thlarau kan khah si ahcun kan pawngkam caah khan kan ceu kho lai i kan pawngkam kan innchungkhar ca khan ceunak a phur khotu kan si lai. Cucaah cun Moses bantukin Bawipa minmei chungah khan caan um zungzal ko hna usih ti te kha van chim ka duhmi si. Moses lawng maw minmei chungah um si hlah e Jesuh Khrih zong Biakam Thar ah minmei chungah umnak kha kan hmuh khawh i Matthai a ngan pasarihnak 17nak chungah khan kan zoh lai i cu i bia a chim lio ah cun a ceumi minmei nih a run zelh hna i minmei chung cun aw nih hi pa hi ka dawtmi ka fapa ka lung a ka tong ngaingaimi a si amah bia kha ngai u tiah ti hika zawn hi a tawinak te ka van lakmi si caah Jesuh khi nih Peter, Peter, Jeim le Johan kha auh hna i tlang cungah a kaipinak hna kha si. Cu ahcun Bawipa umpinak cu khuadawm nih khan a zelh hna i minmei chung in khan aw nih hi pa hi ka dawtmi ka fapa ka lung aa ka tong ngaingaimi a si amah bia kha ngai u tiah a ti. Jesuh zong nih Bawipa rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah le Bawipa nifatin tein Bawipa sunparnak langhter khawh nakhnga ding caah cun minmei chungah tlang chungah khan minmei chungah khan a va umnak a si. Cuka cun zeidah a si? Hihi ka dawtmi ka fapa Pathian nih a thar in a dawtnak kha a hngalhter ṭhan. Pathian nih a thar in a umpinak kha a hngalhter ṭhan. Caan tampi cu kannih zong kan nunnak ah caan tampi cun ahohmanh dawtu ka ngei lo, ahohmanh zawnruahtu dawtu ka ngei lo ti khin kan i ruah men lai. Cu kan ngeih lo lio caan ah a kan dawtu aw theih kan duh si ahcun Bawipa minmei chungah khan um ṭhan hna u sih. Minmei chungah khan um ṭhan u sih. Bawipa nih cun a kan dawtnak kha a kan theihter zungzal lai. Satan nih cun zeidah aan theihter zungzal lai cun na sualnak, na palhnak kha a kan theihter zungzal lai. Phuhrunnak na kan khahter lai kha ti khan. Sihmanhsehlaw Bawipa minmei chung kan um tik si ahcun Bawipa nih a kan dawtnak a kan dawtnak, kan sunlawihnak kha a kan hngalhter ṭhan lai. Cuticun a rianṭuannak ah thazaang kan lak khawh ṭhan lai nak kha van chim ka duhmi ka si. Hika zawn tiah a Bible ca kan relmi a um lo dah tin a context tlawmpal van chim ṭhan usih law Moses le Elijah zong khan rak lang ti. Moses le Elijah khan rak lang i cu khawh cun Jesuh a um i Peter nih a timi cu Bawipa hika kan um hi a ṭha deu pathum kan sak lai nangmah ca deu pakhat Moses ca pakhat Elijah ca pakhat deu pathum kan sak lai tiah a ti. Cu ahcun a timi cu hi hi a van cu i bia chim lio ah cun ti khan hi ka i a cung tiah khan ummi si mu atu nai ka van chimmi kha Peter nih a chim. Cu i bia chim lio ah cun a ceumi minmei nih a run zelh hna i minmei chungah cun aw nih hi pa hi ka dawtmi ka fapa ka lung a ka tong ngaingaimi a si amah bia kha ngai u tiah a ti. Peter nih, Peter nih Moses, Elijah le Moses, Elijah le Jesuh kha deu pathum phundang sin tluk ceu cio ah chiah hna. Level pakhat ah level aa tlukmi ah chiah hna. Asinain Bawipa nih timi cu amah bia kha ngai u tiah a ti. An bia kha ngai u a ti hna lo. Moses nih langhtermi cu zeidah a si cun nawlbia phungbia cawnpiaknak nawlbia cawnpiaknak a si. Elijah nih cun phungbia phung le phai pawl cawnpiaknak a si. Jesuh Khrih nih cun zeidah a si? Pathian vel Pathian dawtnak kong kha a si. Pathian vel kong kha a si. Jesuh Khrih nih an bia kha ngai u ti hna maw? Ti lo. Amah bia kha ngai u tiah a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong Jesuh Khrih bia, Pathian bia kha kan ngai dingmi kha a sinak kha nawlbia in cun kha ti na tuah hau, kha na tuah hau, cu na zulh hau, kha na zulh hau ti kha a si. Phungbia in kha nawlpiak phundang chim sia cun nawlbia le vel kong ah tlawmpal van chim ko si law nawlbia nih cun kanmah lei kap lawng te tuah ding kha a kan chimh. Jesuh Khrih vel nih cun vel nih cun Bawipa nih a tuah ciami lawng te kha a tuah ciami kha a kan chimh. Kha kha kanmah nih zumh si. Nawlbia nih cun kanmah nih tuah i kha kha a ṭha kan tlamtlinh khawh a si le Bawipa nih cohlan dingmi kha si. Jesuh Khrih vel vel nih a langhtermi cu Jesuh Khrih nih a tuah cangmi zumh kha a si. Vanmi nih a timi cu Bawipa nih a timi cu amah bia kha ngai u tiah ti. Jesuh Khrih bia kha ngai ding, vel bia kha ngai ding a sinak kong kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. Cucaah cun nangmah le keimah zong nifatin te Moses bantukin Jesuh Khrih bantukin kan nunnak ah Bawipa rian kan ṭuan khawh nakhnga amah Bawipa sunparnak ah kan nunnak kan hmang khawh nakhnga minmei chungah khan kan um ve hrimhrim a haunak kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. A donghnak ah minmei God cloud and iCloud. Atu iCloud iPhone kan ngei ate iPhone kan ngeimi paoh cu iCloud ID te kha kan ngei hna i iCloud cu zeidah si ti si ahcun iCloud nang kan ngei nang ngei si ahcun ka phone hi atachun ka iPad hi rawk hmanh sehlaw ka iCloud kha phone thar ah ka van khumh ṭhan tikah ka hmanthlak le ka catialmi ka note vialte kha a thar in aa khumh ṭhan ka sung kho lo. iPhone cu rawk hmanh sehlaw iCloud nih khan transfer ah ka tuah piak dih. Cu bantuk Pathian khuadawm chung Pathian khuadawm zeidah si cun a luancia caan ah kan sualnak kan palhnak vialte kan rek sukmi vialte kha um ko hmanh sehlaw amah Thiang Thlarau he hawikomhnak amah Thiang Thlarau kan tingco hnu sia ahcun kan tingco ṭhan si ahcun kan sungh ciami vialte kha a kan pek ṭhan thluachuahnak tu kha a kan pek ṭhannak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun nangmah le keimah zong kha kan sungh ciami vialte kha miak ṭhan hmuh ṭhan kan duh sin amah Thiang Thlarau khuadawm chungah minmei chungah khan Pathian umpinak chungah khan um ko hna usih law Bawipa nih kan sungh ciami thluachuahnak vialte zong kha a kan pek ṭhan ko lai timi te kha van chim ka duhmi si. Tuzaan ah donghnak ah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau umpinak kan herh tuk. Thiang Thlarau cu minmei Israel mi hnu ah aa chong bantukin kan nunnak ah zumtu a mi a fa hna kan caah kan nun hlun vialte hi a kan khampiaktu kan sualnak kan nun a luancia kan nunnak i kan palhnak vialte kanmah dawntu si ti lo dingin fahnak pe khotu si ti lo dingin a kan khampiaktu a si. Thiang Thlarau cu Israel mi hna minmei in a hruai hna bantukin nifatin te kan nunnak lam a kan hmuhsaktu le lam a kan hruaitu a si dingmi kha si i cu lawng si loin kanmah hrim zong kha Thiang Thlarau kan chungah khan Thiang Thlarau kan khah khawhnak kha Bawipa rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah cun a Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khah kha a herh tuk i cu a Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khah khawhnak hnga ding caah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak kan chungah a um khawhnak hnga ding cun kanmah kha Khrih chungah amah Thiang Thlarau khuadawm minmei chungah khan kan um a haunak kha tuzaan ah kan i ruah khawhmi sehlaw kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Worship team kha cungah rak kai hna u law Thiang Thlarau ka ngei timi hla Bawipa kan thangṭhat hna lai. Cuticun donghnak thlacamnak kan caan kan van hman ṭhan hna lai.